Merhabalar sevgili hanımlar. Birkaç günlüğüne kızıma geldim ve tabii ki cildi mükemmel, mis gibi, pamuk gibi yumuşacık yapan kolajen kremim tabii ki yanımda ve ürünlerim yani güneş koruyucum, maskem, yeni gelen peelingimi denemek istedim. Kayısı peeling. Şu an pirinç sabunu kullanıyorum ve yine şu an yapmış olduğum zerdeçal balı özlü maske. Maske, peeling ve sabun zaman zaman bittikten sonra değişebiliyor. Ama değişmeyen ikili